No ale śmierdzisz ty krokodylem stary head, bo nie można wytrzymać z tebe. No to chyba ty śmierdzisz. Czekaj tu, co ty zbijem, pozna ferołku. No to pozwól się boję. No to czekaj, łapaj. No Łapaj. dawaj, no dawaj. Aha! O, to się nie ma chatczy, nie ma się. Idę tam. A! No, nie, nie. Чуєш, потратиш бугілярі тут, де сота, coś się spyrił, tu masz rełkasko, obcianski, no, potracisz, chuj. Tu masz bugiler. A co tebe do tego? No nie, co do tego? To jest na piciu. Ej, ty buzera, no to cię. Słuchaj tu, jak ci jedno przyjemem, to uwidzisz, ty. Wypani tam do motora, z utorym. Ty słaby, ty... Nie, że ty, ej, czujesz, nie piciuj. Co się dasz na robotę? Ty się chuj tam pić, ja ci przyjemem już. Co się stało, hej? Tam taki się jak kokot była Igor mi łota. Si, koko. Teraz mi się był z Igorem. Ej, to co? jak to tam mi utorł, płas, jak mu mnie Mu ci zajebie. to kazał? Ej, jak mu mnie zajebie. O, niedobre z nami. To jak znasz, że niedobre. Ale chopią mi. Ej, chuj. Czekaj, chuju. Smednie się ci. Ale nas Dam se weź sirupowej wody. Nie? chopią mi, bardzo mi chopią. Nie masz takiej wody, czujesz? Jak tu masz sirupowej, tu se weź. A tu jaka? Ta nos ci to. Nos? Hej, To czujesz. tak nitrowi, turbicki. Wszystko zacelisz, nie dopisz. Ale byłem bez jak chujecka, rychło. Wiesz, jak to, że ucekniesz. A ucieknie mu Igor, rychło. No, to tak jak jest. No,